Haleluya, si avis tau lang patsi mo leli neya piapi. Haleluya. Ya vele neya fiafi. Sula ya tuai le nganga o le whaaloalo. Ma le mingao le neya fiafi. Sula iai luma o loutou pa ia ma loutou ma malu. Pa ia o le au ngā lue, le au whai ngā luenga tofi a le atua. E mas foi. Le mamalu o e u whapenao na maua mai siawa noa tātou te tāpua i whaatasi ai le atua le nei aso. Awa tātou te o mai tātou te tāpua i a teia, tātou te saili i a teia, mo tātou whaalata i a teia. Ina i mawhai o na whaalata mai o ia i tātou. Mele nei a fiafiu i lawa i tātou le mafuta. Ma sa tātou ta mata i tai, ma sa tātou tina. A ta tonu o lo mafuta mai la ua. E tu sa mali tulanga o lo whapenau ni whamalanga i ai a wafua fuanga le kālesia. I whatalo whanpa ia o la uwhai ngā ruenga. Sui le sunga i le sui te tai i o lo whapenau. O na wai mai o ia le tāpua inga le nei aso. E mas fo sunga i whawhengainga, mo tō whalitua pa ia i tō ina mo tō whalitua. Ia le mamalu ti a kono i waenga SS. Ia malole soifua manui, ia malole soifua maua. Malole langi mama, malole whalau. Ia whabea fo i whiwhatalo, whai ta mam tina mātua. Ma whai o mau mai so tō awanoa i lunga o le penga te whai langi, tātou te mafuta ai. Tātou te au whaatasi ai, mo tātou te tū whaatasi i luma o le tua. Wa o ia lene tai mai le whalaunga ma le sawalinga. Are kale sia a mata mai lawa nei tausanga. Ia le ua tātou pāsia le afa ma u tātou whaalta lata atu fo. Ina whapenau na whamae a ngā ruenga o nei tausanga. Ai o lo whalau whaatasi pēa ma le nganga o le tua. Whaftai le tua o lo whapenana au ai mai le taimi ma le taimi. Whaftai le tua o lo whapenana whaau mai. So se taimi tātou te wala au ai lono suafa. E pai mai o ia ma wha maduia mai o tātou loto tai dotas. Awa o le suafa le maua lunga i suafa o malawa. E lea i lava sei suafa e siri atu. Ngai lo le suafa lea o le atua. O le atua pa ia o le atua mamalu. O le atua i le aisa o whaoringa. Ai tātou te whaunga ina. Le pa ia, o le pa ia, o ia o le pa ia. E whapenano whaungu whale mai te tonu o le tāpua inga. Ina ia mawhaino tātou alalanga ia te ia. Ma whaalata lata atu i a te ia. O na whaalata lata mai le o ia le nei a fiafi. Ia maa lo le whai o le whaiwa. Le u tātou taunu me le nei a fiafi tātou toe ave. Toe si tia le whaftai ma le viinga i le tua. Ia wal au atua i a te oe. Ma lo whaalo alo. Tātou tutu la i mai mo le amataino. O le tātou Sauniga tātou te whaafelo ia. Le pa ia ma le mamalu o le tua. Whaafio mai tonu o le nei Sauniga. E ma whai ai, o taita ina i tātou lana mamalu. Mai se ai, tātou te whaaloalo ai a te ia, o ia tātou te awa ai. E tātou te ma whai ai mea uma. O le tua lea, e pinano wha a whio mai tonu o Sauniga le nei aso. Ori aleluia. Lord of Lords, King of Kings, you alone art worthy. On the earth and heaven
nganga pa ia o le yatu. Ko pa fale mai o ia sonu o chapo inga. Pa fale mai nganga pa ia sonu ya so oi le ia pia. Matou bala au ya so nganga pa ia. Matou mo mia oi. Matou te ava matou te falo alo ya so oi la pia fine. Fale mai oi sonu o chapo inga la kale si. Fale mai oi male mana le pa uma mai ya so oi. Saya berpenau cai matou lo mamal. Berpenau le pai lo mai ai matou. Kau uma matou kita puas ya cioi. Berpenau ke cala tu matou lo so ya cioi. Ulu fale mai oi cioi lo kari sia. Ulu mai oi male mana lo cai inga. Le mana le matou te mafai ai matou cai lo ai. Le olo berpenau na patong somi na matou. Matou te batu ai cau langa mafai cai ya cioi. Pio mai oi. Pio mai oi anga pa ia. Ta ato ina I mato. Sauniga mata pena ina I mato uma. Awala wal mato panya taulanga ya oi. Nala tua yo mato roto. Mato te pa mau lalo ya oi le pia pinde. Hallelujah Lord, hallelujah, hallelujah. Worship Father, hallelujah. God. Atasio awa vela utaulanga patia tia le pia nei malanga oia tia wa fio mai le tua wa fio mai le paia toi fa tele la utaulanga patia tia le pia nei. Hallelujah, Father, we welcome you, Holy Spirit, we welcome you tonight. Si ia wa ao sauni avatu la utaulanga fa fitai awa o ia lava le tua lofa le tua fa maoni o lau le ta utinonga sa ia lo loto. Au si atu ai o au pa ia. Mo ini atu ai o fufonga. O le atu a lofa o ia lama o le atu a wha maoni. Whamanatu le apostolo Paulo le kalesia te Salonia. O le whina ngalo leo le atu a ia I tātou. Ia tātou whaafisai ia te ia I me oma. E leo se whina ngalo stangata po se tono se kalesia. O le whina ngalo le atu. Ia tātou whaafisai ia te ia I me oma. O e mafau faulo na ngale lei malono wha maoni. Si ai o au le fiafile nei te le toi maul nei amanoa. O se avano le lei nei te whaapetai ai lo watu. Le atu o whaamaoni ma le atu a lofa. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Yes, Lord. Si ai o au pa ia. Ai lo le fa maoni o le atu e lo sai fua ma lo. Se o mai le pole nei. Ma fa faulo na ngale lei. Hallelujah, Father God. Si ai lo leo pe a fai wai loa lo na ngale lei. Si ai le fai upo e lua ma fai loa ai lo loto. Yes, Jesus. Hallelujah. Audio lo le tua na o lava I lunga o le sata. Hallelujah.
Hallelujah, Father God. Pese fia mai alanga ya tia fa olo na fa maoni. Hallelujah. Yes. Sauniga alanga lau patai ati. O ai e au e manatu mai ai. Patu lau alanga oe alanga lau patai ati. Paleo lau taulanga patai lau watua. Sa sai ai lau loto ya ati ele piapile ne. Patai lau nanga le lei malona fa maoni. Mai le amatanga si o mai le ne tuaso. O ia lama o le atua le liwe tu mawe o le whaavau. Whaapetai me o ia whaia. Whaapetai lo nanga le lei lo soipua malawola. Whaapetai lana whaamalo longa le mano le toto le piangainga. Le toto wa tau ami o turuina I tātou. Le toto wa tātou mangalo. Whaapetai le atua I lo nanga le lei me uma o ia pola pola. O ia whaatau nui lo soipua malo tātou pola. Whaapetai lana upu le ola. O le pelu e whaatau ma ai o nei tū. O le sua susu le suia le taulanga tasi ai apena o lava I kale Maria na whai o ia matangata sala ina ia mangalo I tātou na avea ia mawhai mamativa ina ia whaama tamau ainga ina I tātou ma iai a tātou le manuia o lea tua e whaamawhau na tū lafo ina o ia tangata au ia lava lea o lo tātou ali o lo tātou atua lena ia saunia le tomiola o tātou le lei ai ma lea tua e ala ya ke riso Yesu le ala leo lo tātou manatua o si e o tātou leo ma tātou whapeati a te ele whamaoni o lona lopa nona anga le lei ua tātou I loa lona whamaoni hallelujah thank you Jesus hallelujah Hallelujah, tu fatasi o avisa taulanga pati a te ia mai alanga ia te ia. Pe a whai wai loa mai mautinoa. Lea lofa mani whamaoni o lea tua I lo tangata whatauwa. Wa mana ia oe wai longa oe ono le lei. Ma le whamaoni o loa tua I o mai nea fiafile nei. O la mātou taulanga pati lea tua. Mole mori atu la mātou taulanga whaafetai ma le taele o mātou loto. Au wai whamaoni lava oe le li liwe tu mau. E o le whaawau ia vi ia lo suafa le nei a fiafi. Ala langa le whaanau le atua le nei po. Amen. Whatalo whalu tua oi. Give a big smile. Bless all loto no ayawi. Amen. Remember, ile aso sana te ene. Ngai pai mai ia ke au. Man, ko i o malo loa o me le fiafi ni. Inga wai pai mai lo manga se fa ai. Inga fa ai mai lo lima lo manga e o mai kai mingi le ko ngolo ase mea. Amen. Fole le le mai fa ma o le tu. Awa fo yanga ele sau ele au lo lima lasa. Amen. Le foi la wa sau le fia fine ono le tau o lo taibi fa. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. E lua su fai ku la le o kanga kale ku lu mo pamu. Lua su fai ku langa ko ele tu ya ke oi. Amen. Amen. Ale se senga la e umalo mele ko le umalo man fa moi moi. A oila e ki sau le lu, e sau le fonka kalo, ke alo le intercessor. Amen. Le foi la wa ko sau ngefia. Ka u lo kai. Amen.
Hallelujah. Avesa upati vile tu, come on team. Are you ready? Amen. Are you ready to praise God? Yes. Give a big hands to the Lord team. Come on. Let's go. Hallelujah. See, you are out of Sauni. This tonight is your night. Hallelujah. Give a big smile. My soul. My soul that magnifies Your spirit. my spirit. Praise His name. Even then, could not hold Him captive. Even in the grave. Everybody sing my song. Come on. Come on, church. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. Even death would not hold Him captive. Hallelujah. Even in the grave, How do you feel now? His Lord. Are you feel something more? Even death Yes. could not hold Him captive. Even in the grave, His Lord. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, Come on, Sherry. I feel like running. Come on, Maggie. even death could not hold Him captive. Even in the grave, His Lord. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done for me. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping, praise the Lord Are you ready? for what Come on. He has done. Stop your neighbor. Come on, talk to your neighbor. Stop your neighbor. Stop. Yes. And Talk to your let me neighbor. tell you what the Lord has done. Hey, don't move. Stop your neighbor. Come on. Stop. And let me tell you what the Lord has done for me. Why? He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop. Come on And again. let me tell you what the Lord has done. Come on, leaders. Stop. Don't move. Stop. Stop. And let me tell you what the Lord has done for me. Stop. And let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul. Yeah, come on, winner. Baptized me Yes, the woman with there. the Holy Ghost. Stop. Yes. Stop. Come on And again. let me tell you what the Lord has I done. want to see. Come on, winner. Stop. Stop. Yes. And let me tell you what the Lord has done for me. Stop. And let me tell you what the Lord has done for me. What? He healed my body, saved my soul. Babsangay. Babsangay. Basangan piko na. Basangan piko. Babsangay. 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 Come on, church. Everybody. Babsangay. Come on. Stop. Stop. And let me tell you what the Lord has done for me. Everybody. Stop. And let me tell you what the Lord has done for me. What? He healed my body, saved my soul. Do it again. Come on. With the Holy Ghost. Stop. Come on, leaders. And let me tell you Yes. what the Lord has done. Come on, leader. Yes. Stop.
Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, Team's ready. baptized me Are you ready? Come on, the team. Stop. Yeah, look at the team. Oh, come on, come on. Yes. Everybody stop. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop. Vai, seu Shiva, oi, mulher, Shiva. Come on, man. Atta, atta. Hallelujah. Vai, Shiva, Shiva. It's raining Yeah, it's raining. all around. I need the rain tonight. I can feel The Spirit of the Lord's here. Hallelujah. Until we are so the latter rain. It's raining all around me. I can feel it. It's the latter rain. Why don't Jesus? He said more rain until we are wet, until we are so the latter rain. Hallelujah. It's raining all around me. I can feel it. It's the latter rain. Why don't Jesus? Sing one more time. Send more You can feel it. The raining of the Holy Spirit. until we are so the latter rain. You can feel the rain of Holy Ghost. It's raining all around me. I can feel it. It's a latter rain. Why don't Jesus? He said more rain until we are wet, until we are soaked, until we are wet, until we are soaked, until we are wet, wet. Some, wet, wet, wet. Some, wet, wet, wet. Some, wet, wet, wet. Some, rain on me, rain on me, rain on me, oh Lord. Yes. Rain on me, rain on me, Everybody. rain on me, oh Lord. Rain on me, rain on me, rain on me, oh Lord. Rain on me, rain on me, rain on me, oh Lord. I feel the rain, I feel the rain, I feel the rain. We need a rain, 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 rain. We need a rain, we need a rain, we need a rain. We are wet until we are soaked, until we are wet, until we are soaked, until we are wet, until we are soaked, until we are wet, until we are soaked in the latter rain. Hallelujah. Give a shout to the Lord tonight. Everybody in the house. Hallelujah, Father God. We need it rain tonight. And thank you for the rain of Holy Ghost.
We feel in this place. You feel in this place. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Praise your wonderful name tonight. You deserve the glory and honor. Praise you, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah. It's a time ya te ole vinga. It's a time ya te ole fama nule faneta. Bia ole tua pai. Le tua male babawe atu le fama ba. E sili la mole. E mamalu oe. E paia oe. Le tua mai le amatanga yo atu le nata. Le tua Abrahamo, Isaac, ma Jacopo. Bia lo suafa paia. Le suafa sili mo au malava. Le suafa lo yele pule male mana. E te tau ya te o ele vinga tama. E ifo ya te o e tuli vai uma. E tau e lo paiva uma lo mal. Lo paia. Lo sili esse. Tupu mamalu le tua mai le matanga yo atu le ngatanga Bia sua papaia. Hallelujah, hallelujah. E foi a te o tuli vai uma. Tau tau e lau feiva uma lo malu lo matango pia. Hallelujah, Father. Jehovah sapena paine. Jehovah Rapha, le tua famalolo. Le tua fama oni lava oi. E tatau ya te ole vinga tama. Glory, hallelujah, Father. We worship you, Jesus. You deserve the glory and honor. Dominion and power belongs to you. We worship you.
We worship you, Jesus. We worship you, Father. Magnify your name. We lift your name on high. Your name upon all names. The King of kings, the Lord of lords. We worship you, Father. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. You are worthy of it all. Hallelujah, Jesus. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Tapua yoilo watu ele fiafirine. Olo ya yo ele mene. Awe ifo atio na luma. Saatu lo loto yati. Tapua yoilo watu ele fiafirine. Olo tama, olo watua, olo wali, olo faola Yesu Kristo.
e pa ia o helo mātou atua. E mamalu o helo mātou atua. A wifolo no i ulu malene e tu lafiafi. Maleta ele o mātou loto, mātou te whapalea te o le vi inga. Moli atu le te ele o mātou loto le atu. Awa e te tau. E ono mea I la wafio le atu o le tama. Le atu o le alo, le atu o le angas. Le atu o apera amo. Isa ako mayako. You deserve the glory and honor, power and glory. Hallelujah. Lavasitasi etus. Mātou taula Male ta ele mātou lota Le atuai E lava se tasi tu sama Yes, ele lava se tasi tu sama Se tasi e tu sama Matou fala e te oi le vinga Yes Tato sulai mai le piatle nei Pa wau la winga la utua le nei po ma la tapo inga Hallelujah Yes Jesus See you out, Paya. See you out, Paya. Hallelujah, Father. Yes, Jesus. Father, we know swap. Abato tulanga malitaelo abato loto. Hallelujah. Glory, hallelujah, Father. They love us, it's us.
Hallelujah. Pati wa hao ya taia le ya fia. Fatale ya isa taulanga pati mola watu. Bi yetu ya taia. Tau watu lona lelei malona famaoni. Famanu watu ilona swafa. Awa ole tu lelei ole tu tatau ya ile biinga. Pati ya macho lima mafafo ile biinga ya chewe. Awa wa mafua yona macho wa mai le fia file. Macho wa mai macho te fai taulanga ma macho fai biinga ya chewe. Awa ile aisha aisha tua wa nao oe. Ele aisha aisha wa nao oe ole tua soifua. Ole tatau ya ile biinga. Ole tatau ya ile fama numa le fane tanga. Ole bi ia tanga tau mai fai le ola. Ole ala langa ya yo me uma na faia. Awa ole tu ole lei ole tu alofa. Toi pati o macho lima. Patala so bi ina. Si ya yo lima ya teia. Pati leo wao patele ai se biinga o le atua le nei afiafi o tato iai le taimi tato te tatalo ai le mamalu sauni e te tatalo i le mamalu e pe ona whailoa o lo nofo tatalo iai le kalesia wao mamalu e whapena na fio mai ai le atua na te whaia swinga whiriwa ina loto tangata ia whapena na whasanga i le atua soifua. Whaamala le lalolangi pongisa. Hawa o le atua wana o ia lava. O le na whaia le langi ma le lalolangi ma mea uma o iai le lola. O le mafua anga leo lauta talo i le mamalu o lo whapena na whatalitali ai le au whatuatua tatalo la oi le awhiawhine nei. Pule lava oi po le alinga ngana e te tatalo ai le atua. Whaangangana oe le nganga pai o le atua. Nā te avatu lava upu i lo fonga e te tala noa ai i le tama. Whailoa ia te oe mea o lo whina ngalo ai oia. Tātou te tatalo ai le awhia whirenei. Pule oe pe te tatalo le ngangana ese pe te tatalo le ngangana Samoa. Pe whaperetania lau wala au le mamalu. Whafofonga le atua i lau wala au le awhia whirenei. Tatalo mo tātou tai. O tai o le kalesia wao. La wauna apostolo le faletua o le komiti whafoe. Whawhea ngai ngama faletua e kalesia taitasi le worship center. Tatalo e si tia i la tau. O e kalesia taitasi le laulangi. Moli luma le nofuali o le atua. Whatapena o na tangata whasaunia lana e kalesia. O lana au whaingaluenga e saunia. Fola ino le afionga le tala ino le finangalo o le atua. Na ia susulu pea le malamalama le ola. Se ia malamalama le pongisa ma faola ina nganga lo le iloa. Talo ai le afia frenei. Oro mo se keri hando lo mo statu koea. Ni katai kotu li tisaya kalonia na mosia. Hendroroski e nenai se kalukoea mamaha. No koro ti se kiri hanayo kululia mama. Hendroroa si keri hando kosai kotulia nakaya. Hendrosia na mahandrosi ke de papa handromosia. Yes, Father. Yes, Father. We are standing in your presence. Call upon the name of Jesus. Let your coming glory fall on your people. Let your coming glory fall on us. Hallelujah, Father.
O matou whasauni. Whasauni ama whatapena ina. Au na. O lau e kalesia. O au tangata. Whatapena ma ia prepare for your coming glory. Whasauni ai matou molo toia fio mai keriso. Si tia lau e kalesia. Ia matou whatalitali ma le ono sai. Ia matou whatalitali ma le loto tele. Ia matou mauti noa. E te fia mai e si tia lau e kalesia. Matou talitonu ma whatuatua. E ai le aso e te fia mai ai. E whai a swinga. E whapenona whao ngā lau au whai ngaluenga lau e kalesia. E whaamala malama inga le lalolangi pomsai. Ala i le tala le lei. O misionario lo tala ina lo finangalo. Whahau penga ina i la tou. Whatamawa inga i la tou. Ile upu fale anganga. Na ia whapenona manu malo ina ni anganga mo oelo matou atua. O matou wala au whasaunia i matou. Whaongala we kalesia. Lau ainga taitai le tua le apostolo ma le fale tua le komiti whafoa le kalesia wau. Whaui a te la tou. Whatumu ma whatele. Le mano lau whaunga. Ilunga ya te la tou, e tala inga lo fina ngalo. Moli la upu, se ya susulu le malamalama. O le malamalama le ola, le malamalama o keriso. Se ya wha malamalama inai, le pongisa. Ma e o lo leilo lo pea i le whaola tanga. O la mama sekeriando la mo sekeriando. Lo kora mo sekeriando la mo sekeriando la mosia. Dele mahando, dele masikeriando. Glory and honor to thee. Let there be glory, let there be glory and honor and Malo le tua, ma futa tu pe o ya te ya ya. Oh yes, Jesus. Glory and honor to thee. Partiro leo ma tu la matia. Let there be glory. Oh hallelujah. And honor and praise. Tele sa patia te ya ne fia. Hallelujah. Hallelujah. Ni yo e tamalu le molo fa maoni ne ya fia. Ya fo ya tu uma me uma ne ya fia fi la wo fio. Wala au ya tu ne ya fia. Nga lue mai o le li. Se yo le fa wina. Tu na tu pe me uma ya tu o nga pa ya. Ma to te fa ai me uma ma moni ma fa maoni la wo. Ono o Yesu walanga le kalesia le tu. Te vatele sa pati a te ia ne fia. O yes teach. Ele leile tua. Tai mi uma. Ya o le leile le tua la saune fa manuia i la fo ai ne fia. Te vatele sa pati a te ia ne fia. Hallelujah. Ya faya mal tai tonu mal fa tua la fo ai ne fia. Yo tu lai foi yo pe nana fa malosi foi sfulwai mal taulanga ya la lo te o ase leo sfulwai yo va pe nana manino malama ne kalesia au sina fa malosi dai tit ile le afia fi mo
tātou I tāta fōai. O le amo mai le luka luas fumatasi. A lona fai upu e mua se i o le wha. Luka luas fumatasi. Fai upu mua se i o le wha o le tusi masani. Wa tonu malama I tātou nei mata upu. Nā ungaina I lea sāma lea sā lau whainga luenga. Whai mai le whamalosi nei a whiafi. Ua tepa e ia, ua sira fia e ia o le mau oa, ua lafo ala tō taulanga I me te uai tupe. Ua sira fia foi e ia, se tasi whawhine mativa, ua oti lana tani, ua lafo iai tupe iti e lua. O na whetala iatu ai lea o ia, e moni o te whai atu ia te o tau, o mea le nei whawhine mativa, ua oti lana tani, ua lafo iai, ua siri lea iai la tō uma. Malama manino le tusi. Sa iai la uma ua sa lafo whātasi la tō tupi. Ai malama iai le tusi le lafo le whoai mai I. O le whawhine mativa. E lua mea iai mawhatia e whawhine lea. Mawhatia ua o maliu ua oti lana tani. Toe mativa le se me tango lima iai. Ai lea vele ma mea na whaavai e le loto fia whaai whawhine lea. O se whaamalosi voi na iai tātou nea fiafi. O a mea wa e tā pena iai nea fiafi. Ia whaia mai lo loto ma nie te whaai iai nea fiafi. Whamai na whaamanu ele vai le tua whaai ala umau oa. Ona na lafo isi mea. Ai tu isi mea. Alfa fine lea, na le lua tupi. Ele I popole alfa fine lea, ia te ia. Ana ia wha mua le tua I lana fua. Deo na whai mai e le saunanga le tua. Ua sili le fua I alfa fine mativa. Ua oti lana tane. Na ilo lato ina lato fua. Ile va aile le tua I le te leo lau fua. Ai va aile tua ilo loto manie. Lo loto e whai ai ma le ori ma le fia I le tua se mea. E wha pēnā fo ina whamanuia le tua. Ia whamanuia le tua I lau whaai ne ia fiafi. Le au mo stato pese. E ma se voi lau whengaluenga mo le au inga tato taulanga. Whai ma le fia, whai ma le ori. A wai alofa le tua I le whaai ma le loto mani. Hallelujah. Te maluai, ele mawhai, o na whamatalaina, lo lelei, e matau tia tele o lo alofa. Ua malia lo loto, I mea wa e whaia, Yesue, lo te maluai, ele mawhai, na whamatalaina, e lo lelei, e matau tia tele o lo alofa. Samoa e tulai maia, siva tungale via via, le tupu o tupu alalanga atupia awalele ilo atua vavavau oya ua elo faina maile amatanga Hallelujah. Eli ie lo matai Oh, yes, this.
Hallelujah. Walele ilo tu waifa baba. Walele ilo tu waifa baba. Falolo malo ao, tato siti atul fo wa ne fia. Vi io e tamai lo lelei malo fa maon. O mato atu yo luma ne fia. Siti atul fo wa ya la we kalesia. Mato te wala au ia te o e tama. Te e lofa, fa pa ia, fa manuia le fo wa ya la fa nau ne fia. Fa manuia inga luenga, fa manuia pisinis. Fese me awala ma ye ne se leni de tua. Ia tatala au fa manuianga le tua. Wala au ia te oe le tua. Anga le lei fo ye o lufilfina ne se leni le tua. Ia le poto malata mai la o fio le tua. Anga le fo la kia kono la kuna lue fai de sa ma le sa. Ia le li le ori ia te oe le tua. Fa manuia mai oe ne ia fiafi to engon mato ne taunu. Ono o Yesu wala au atuai. Amen e mami. Ele leile atua, taimi umalawa, e te ole anga le leia ole atua ia te i tātou. Ole whea ngainga na whai ale atua, e ile tusi a luka. Olona mata upa se fulu. Whai upa se fulu iwa, ma le lua se fulu. Ole a whai ta wina. Whauta, o te whawai atu ia te o tau le pule e soli ai ngata ma akarawa, whetalai ngā lea Yesu. Ma le malosi ma lava o le fili, e le ai lava se mea, e le anga ai o tau. Ai peitai, whamai ia Yesu, ai peitai, au atu te oli i le nei mea. Ina ua usi tai anganga le anga ia te o tau. Na o le nei, tau te oli ai, ina ua tu sia o tau ingoa i le langi, o loo tala noa mai la fionga pa ia le atua. O oe, le ingoa oe le atali i ma le afine o le atua, ua tu sia lo ingoa i le tusi o le ola. Fetalai le lua se fulu o le Ioanes fulu faa ma le fulu lima. O lo whapea mai, ua lafo ina fo i le oti ma se oli i le lepa afi. O le oti faa lua lea. Ai se tasi ua i loa ua le tu sia lona ingoa i le tusi o le ola, ua lafo ina lea i le lepa afi, o lo o tala noa mai le ua tu sia. O lo ingoa, ma lo ingoa, pe a tau stai i le polo inga a Yesu Keriso, i le Ione tolus fulu ono, Ione mua fa ipas fulu lua, pa mai o le ua o le na talia o ia na ia avatu ai o lea manuia, e ta ua i la tau o, whanau o le atua. Amen. Fai lesi akali i, lesi whanau o le atua, lesi whanau o le atua. Hello. Amen. O mai oi. Amen. Amen. You're a child of God. Amen. Hallelujah. O oi o le atali i ma le afafine o le atua. Ioane mua fai pasfululua. O le whea ngainga na osi e Keriso Yesu i lungo le sa tauro. Na tauai oi o le atali i, na tauai oi o le afafine o le atua. Amen. Se hasa e whalong se ngelu e kau o se atali i o le atua. E whaisi jealous o la waianga i a tātou. Amen. O tātou na whaia le whaatusa o le atua. Na tuli ese a tamu ma Eva, mai le whaatoangai e tena ona o le angasala. Ai peitai, ua toia fio mai le a tamu lona lua o Keriso Yesu. Ua toe mau e tātou le mafutanga vāwala lata ma louta maa, ma louta maa. Amen. O le maa naia ia pefa petfanga o le atua. Daddy, I love you. Amen. Friend, ita e mei nā upu. Daddy, Father God, I love you. I love you. I love you, Lord. Man, those words are beautiful. O le whai o le atali'i ma le awhawhine o le atu a lai alanga atu, o lai tangi atu I lona tamā. Amen. Hallelujah.
You have a relationship. O lo iai le lua maftanga vava la lata ma le atua. Amen. O lo ta mawhaile ti apolo e ta lepe tātou, mawhaaleanga i tātou, ana sau le halo le atua, ina ia tātou maua le ola, ma ia maua a tili ai lava. Amen. Jesus came that we might have life and that we might have it more abundantly. Amen. Ke onga le alofa yo le atua ia te oe. E ke le yo scripture le I Filipe fafo upe tolu fa mai ai Paulo o le e soto e tolu lua fa upe tolu o le atua I le tolu lua ma tolu fa mai I le temine ngatangi atua ia Mose le atua awange I fasiotia Israel fa mai le atua ona fetalai mai le Yehova ia Mose fa ipu e tolu lua fa upe tolu o le uanga sala mai a te au o te soloi e sea lava lea I la utusi, o le kusi o le ola. Le whamaia ia le atua, o te soloi e sea le ingoa o kangaka ngā mai la kusi. O le kusi a le atua. It's the Lamb's Book of Life. When we obey God, God wants our name to be in the Lamb's Book of Life. So it's very important that we honor and we love and we reverence the Lord. Amen. He loves you. He loves you very, very much. Amen. E whanau pele ina le atua, ia whamanu ia tele le atua, a whapena ona laulau ina atu. Rona tino, I le nei tae au, whamanu ia le atua ia tue. Pelutia
thank you, Jesus. Pa mole lava al whanau le tua pen whaino tātou. Tula I whatasi mai, I le awa mal whalo alo, I lumalo tātou tamai le langi. Mo mokre nito, so tasi lufu to lufa mai wa ufo ina o maua mai le alii, le mea na o tu ina atu I a te o tau. O lea lava po na whaalata ina ai le alii o Yesu, na ia tango ai le areto, o ia whaafetai. O na tofi ai lea ma whai atu, I nā tango ia, I nā ai, o lo utino le nei, o tofi ma sui o tau. Ia o tau whaia le nei mea, ma whaamana tunga ia te au. Wa ia whapea fo'i le ipu ina ua uma o na ai. Wa whapea atu, o le ipu le nei, o le whenga inga fōu lea I lo utoto. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamana tunga ia te au. Ia so uma to te wheinu ai. Amen. Ai le whai atu lau whaaftai. Ia e manatua se sau mai na whaamalo e le atua. Ai le whai alau whaaftai, e manatua se si na tatalo mo e ai ai se nganga leanga na tuli ese I le suafa o Yesu se si o lau a inga. Ia e manatua se whaamanuianga tau tupe, ia e manatua so se whaamanuianga lava. Talu na veo e makerisiano, ia e manatua. Ia e manatua leanga le lei o le atua. Ai e fia ni au tatalo na tali e le atua. Ai le itali le whaamanatunga. E umalona tali tatou whaamanatunga. A watu lolo whaaftaima ia e manatua. Leanga le lei o le atua. A laina tatou tutu I le menei. Ono lona lava alofa tu noa o le atatu talia. La watu lau whaftai tama. Whaftai mo whaalatanga. Wa mangalo le tua matau angasala whaftai mo whaamalolonga. Whafetai mo le tali tatalo I le atua. Te leonisio matau a inga le atua nei amai. Il fautanga le tua ono lo alofa tu noa, ono lo toto keriso. Wa mangalo ai lau whanau le tua. Wa tau wa mia tonu ina I mātou. Wa tau I mātou wa whanau le tua. Whawhetai lo alofa. Whawhetai lo wanga le lei. Whawhetai le tua. We give you glory. Thank you, Lord. Whamaoni lava oe tama. Whamaoni lava oe tama. Tu maupea lo whamaoni le tua. Glory, hallelujah.
alofa lea. Whaafitai atu ia taia. E taulanga lea na ia whaia mo I tātou. E taungiola. E taulanga na whaina mai ai Keriso. E maliu. E whapena na whasao loto I tātou. Whamangalo ina I tātou. Le nei wa tātou manuia ai. Le nei wa tātou sao loto ai. Le nei wa tātou oli ai. Ono lea lofa o lea tua. Whaafitai atu ia taia. I mele lei wa ia whaia. Wa ia whasao loto I tātou mai mele anga umole o langa ma laulangi le nei. Pati au ao ia taia. Pati au ao I lea tua. O lea wa lofa mai ai tātou. O lea wa whamanuia mai ala ia Keriso. I lona tino ma lona toto. O tātou mangalo. O tātou sao loto. O e tamau ainga. O whamanuia ina oe. I ona manuia. E le ngatu manuia I leo langa le nei ma le soifuanga le nei. Wa ai le ola I whababa wa whamanuia mai lo watua ia te oe. Wa ofa mai lo na soifua ato atoa. Na ia tongi ola ina I tātou e pe ona moli mau lana upu. Wa tongi ola ina I tātou I lona toto. Wa whamangalo ina I tātou. Wa whamama ina I tātou. Wa tauami o tonu ina I tātou. I lana mi o tonu. Pati leo wa ao whatele se pati po ia le nei afiafi. Hallelujah! Whaafetai le taulanga e tasi ai afe. E fo ina I Keriso mo I mātou. Wa ofo mai lo soifua atoto. O mātou talia ina ma le nganga whaafetai. Lau fo ai le atua e nei afiafi. Mātou vivi ai ma mātou whaafetai a oe. Pati ai o mātou lima. Sai o toi whaafai atu le vi inga ia te oe. O mea lelei o mea mātanga o fie. Mea wai whai ai le soifua lau whanau ma le mātou ola. Mātou te whaafetai ai oe lo mātou atua lelei. O no lo whamaoni ta mavi ia oe. Whaafetai o whalavalava. Ua malolo ai so se mai. Whaafetai lo toto ua mātou mangalo ai. Tauami o tonu ina ai mātou. Wa lelei ai mātou malaua fio tama ono leleinga. Na e whai ai ala I le soifua o Keriso. Whaafetai le leleinga lea na e tāpena. Ne wa mātou lelei ai malaua fio. Wa o atu la mātou vala au. Mātou ala langa fia. Wa mātou pepese ma vivi wa mātou mautinoa. Ua whai mautinoa la mātou tapua inga ia te oe. Ua ta'uami o tonu ina I mātou I la uami o tonu. Whaafetai tele Yesu Keriso to e tu whaatasi lea wa au. Whaatele ai se taulanga pati mo ia nei afiafi. Go lava suafa Yesu Keriso. Ala langa ai le ainga o le atua. Amene. Me tere apa I se au yo o tafa mai. Whatalofa iai mai. Whai ei se tala fia ma se tala mana I al nefias. Amen. E le leile atua. I taimi uma. Ia avele se pati le atua le leile wa e saua I nefias. Amen. Ia le atua whaftai le atua. O lea tātou te whiroa I lumonu. E ui na lolo wale tau, o whapena fo yon timunga masaviria. E reo mwhai au na tuua lo nau I le atua. Lo nau te fia mafuta. Peira ona iaile nei afiafi. Whaftai le atua le soifua manuia, o le soifua lau le lei. E moise o le ola whaafua loa. Ia lea ua mwhai on tātou whewaa a ia le nei afiafi le anga le lei o le atua wa o e manatu. Tātou te maua le nei afiafi so na malosi. Ia e o le anga le lei o le atua. Whai on tai mai lo soifua I o mau foi se ola. Ia leo tātou sila whai ai manua e leo o mala. Tātou te vivi ia imwha aftai le atua ni afiafi. Ia whawhiroa I atu mwha tālofa. Suwai o le sungai lau whai ngā luenga le atua. Sungai eri whai whiau mo lantou whalitua. To ina foi mo lantou whalitua ia o le vasenga I ti a kono eri ima tamaita. Whalitua mo lantou eri e mese a inga. Ia tamam tina matutua le loa le kalesia le ainga pele le atua ne afiafi whatalofa atu whawhiro I atu. Suafa manu malo Yesu Keriso.
Ia o ia le o mafo en tatou fatasi ni afiafi. Ai pe ki whangoa ia. Aku pe le ilava ia lau ko ngai ngai ia wauti. Hallelujah. O le ka fia i le ri pe le isi ko ngai pe ko ngai e ori ia i le ri amen. Put or no put. Praise the Lord. Amen. Pe le aisa to ngai fa ngai afiafi pe le aisa to ngai fa ngai o uli. Vi ia lo loto i le atua le na me ai o la tangata. Amen. Hallelujah. Awa fionga umai tulei mai le fonga le atua mea ia manuia le tangata. Amen. Ia avero se pati tere le atua mai fia atu ia te ia. Amen. Hallelujah. Ia. Fatalo fatu i uoma paanga au na le atua. Lo fa pena na mafuta mai lunga penga te failangi. Ia me se fo yo paanga le kalesia. Suafo Yesu Keriso ma tau te o folo fatu ai fatalo fatu. Ia fa manuia pe le atua i lo tapua i mau mai. Se foi o lo tapua i lata mai fa manuia foi le atua ia te oi. Hallelujah. Ia ta tau te io e upo le atua. Nai fa silanga ia mo lo silafia i nei vai aso. Mole matua fa pena ana fa utangi le o fa silanga le mo fa na waonga. Ta pena ino lato ai tema mo le sao ta maiti, masalo e alongo atu le sai fa tau nu inai le fa mo le fa nau. A o lato fa asida silanga le mo sila fia e tatou matua. A mata tu i da soa taia o se ia o ai da stona. O le aso vai aso nei aso ngafua se o i da stona. Anonga winga o le aso ngafua le aso taia au. O vaenga ia e whapena ona whataua pe whaafonga le mai de taimi a matai rato a onga ai tema. Le kulupu mua ma le kulupu lua. Ia a mata rato a onga ai tema i le tula e se fulu ma le lua. Se ia whaangata i le tula e tolu. Siri ro walo po le ale vasenga po le ale kulupu e iai. A kulupu ia ma le taimi lea e whapena o nā ngai atu aita e au se ia o ai las whalaide. O le taimi o le sifululua i le au auli se ia whaangata i le tula e tolu le afiafi. E mana o mia le momori atu ma to e piti ko e piki apinga lo walo i le momori atu le sifululua a e piki le tolu. O whai a onga le anga lulue ai. O maioa o Grace Soteria. O le kulupu mua na, o le kulupu lua, o whaia onga la whapena na ngā lulu ai o Seria, te Pora, Makeni. O whaia onga ia o le kulupu mua, ma le kulupu lua. Wha mole, wha utangia mai sifuru lua, i le tolu i le afiafi. O kulupu tolu, o le tausanga lea, o lo whapena na mai o le tausanga valu iwa, sifuru sutasi, ma le sifuru lua. O le taimi, o le lua i le afiafi, se ia whaangata i le se ia mai ai le fitu i le afiafi. Taimi e momori atu ai, lua i le awauli, seio i le fitu i le afiafi e toi piki na i lātou. Whai a onga le anga lulua i vasenga tolu, o tua ia Mara, o Sina, ia Timothy. O le whaasolonga na mo le asonga fua i le asfalaide, o rasto nai. O le taimi o le kulupu mua, kulupu lua, ma le kulupu tolu. E anga i atu i le ofisa i le itala e iwa le tae au. E koe piki i le se fulu lua i le awa uli. O le aso to nai o lona winga o kulupu matasi lua ma le tolu. E anga i atu i le ofisa mo la lato wha moe. I le itula e iwa le tae au. Ia ona to e piki lea i le itula se fulu ma le lua i le afiafi. Po le awa uli wha mole. Fesiri do walo mo lana tau loto. O lo tuina atu iai e lana whaiaonga a whaapere e se tau loto e whaafonga o pese e lo walo ia fesiri iai pe iai san tau loto. O lea whai mai o lewa tofu umata maiti po alo le kalesia ma lato tau loto. O lona winga fesiri iai pe iai san tau loto e whaapere nao na fisosoani iai tātou mātua mo le o awina. Whaaso tai fo i whaiaonga o kulupo lo o iai latou
Pe a iai ni se me fia malama ai, wha mole mole. Ia, o wha sisilanga na mole whanau a onga, me resi mai roa pia wha pia ua malama le lei pe patu ia, wha fitai. Salo le a le toi fesili a e wha sisilanga na mole vai aso nei mole whanau, wha mole ti a kono, e fia whaia tatou whanutanga i le tūla e fitu i le afiafi, i le aso whalai le ofisa. A whaia tatou whanutanga i le tūla e fitu i le afiafi, i le aso whalai i le ofisa wha mole ia wha mole ti a kono uma, e mana o mia o tatou awa i le tatou wha moe lea. E maiso ti a kono lea sa wha uina i le aso saere i mawai atu nei, fia maua stato taimi mo tatu tamata itai i le afiafi o le asfalaide wha mole. Fia maua se 5 minuti al komiti o tia kono, pe atu ua Sauniga le afiafi wha mole. Ia, o nei wha sisilanga ia. Le wawa ai atu ia le ai maua al taimi e whai il tato maftanga tatalo i le afiafi atai au i le ofisa wha mole il tato au tatalo. Awa lawani o tato wha vai whiringa. Ia malosi pero loto ma i whape non fina ut talo. O rea upenga lea mal tatou mole tatou wha marolosi lea fia tai au. Pea mai aia o ngā aitema whanau ia le maua tatou awanoi lea fiafi. I le itula e fitu wha mole. Tatou intercessors ma pia warriors wha mole wha au tatou fono tatalo i le aso atai au wha mole se i wanga nā ua taunu mai e tātou atua whalenga ia na i leo se si swinga au tai au ia e maua i al tātou awanua tātou te mafuta i le afiafi wha mole na nganga wha aftai i lau au nanga vei lo leo whai mafonga tau mole tātou mātua whalenganga wha aftai atua i la o tau au nanga ina ngā ruenga le atua i to tono maftanga taitasi, whaftai fo in maftanga, o lea sa te uina le malu lea fiafi, mai se fo i o asu sahau mawawai, whaftai tā leni, whaftai na mawhai, whaftai le poto, ma le malama o fo ina e lea tua, whapena tā pena i nei, ma whaamatanga o fie nei, le malu tā pua, whapena tā pua i ei le whanau a lea tua, mo le nganga whaftai au i ministry taitasi, le au whai pese, power team, ma le ministry, ma le media team, ma lore loto te tere i le ali ma le malosi alo na mana. Roe ko to ngau to au le ne fia e whaftai to te finau lava e au na e whaise me le lei mo le atua. E mori le nganga whaftai ma le nganga whamalo le au whai pese, whamalo i le ofisia ma le taita, ia mai se oe o lo ngā rulu e ia mori le nganga whaftai ma le nganga whamalo fo i le au tatalo, whamalo le tatalo, le tai au, ta talo e afiafi, fa malofo i au talo tama, ua fa mtalanga o lo fa penana o lo tu tede atama i le ima le malosi lo na mana o lo fina ua le talo, o le au penga le e malosi e tatou tu fa tua, ne fa penana anga le mai le tua. Ia o nai fa silanga ia le nei afiafi, mo lo silafia, mo lo tatou iloa, i fuafuanga o lo oanga i mai. Nei vai aso i o tato le mafuta mo tato matua whale nganga manisa le au whainga luenga le komita le kalesia. E nisi o fuafuanga whapenana malanga tuai lantou i Australia eia. To e taliu mai se aso nei vai aso o tato matua ma le au whainga luenga. I o lo whapenana anga le pele atua e soifua mo lo lato wola. Lo mau mai whamtalanga o lo manuia i lato uma. Wei fo i le manuia le whamoe na malanga i lato. Ia ave se vi inga i le atua. Ia e whamanueina pia o tātou loto, o e o lo au na mga rului. Wa isa so nei vai aso mai la ua, ia tātou mafuta fola, ia nei vai aso, i le anga le lei o le atua, ia ave lo se patatele no le atua. E fia whaalongo leu po le atua, fia malolo.
whapale I lo atua, wai whala e ia te ia, le mafuanga lea na walauina I tātou. Malauina oe mai tātou e le atua ina ia maualunga sona vi inga. Ne asa o unanga na e whaia ne ia fiafi, wai whala e ia te ia, wai whapale ia te ia, wa fia mai o ia I lona mamalu. Se ia whamanuia ia te oe. Ne ia fiafi la penana tā pena I tātou, whaafonga mwhalongolongo I se upu mai le atua. Whapenana taitaina I lo soifua mo le tātou wola. A tātou iai pia I le nei soifuanga ma le nei o langa. Ai mai so le nei seo manga o lo tātou soifua ma olai. E re o toi whaingo fie. Tā pena lo loto, ta tala lau whafonga ma le whalongolongo. Ta tala lo loto ia te ia. Seia whapenana, ngalue mai lo na nganga paia. Sei pai atu le mea na ia whainga I lo finangalo. Ia whapena no toi whafoi oli le atua. Awa o lo tātou oli e lei o tātou malosi lea. Hallelujah. You are my desire. You are my desire. Yes, Father. No one else will do. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. 'Cause nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace. Help me find the way. Help me find the way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever need. You're all I want. You're all I want. Help me know you I need. Help me know you I need. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever need. You're all I want. You're all I want. Help me know you I need. Help me know you I need. You're all Hallelujah. Pati pati wa ao ya te ia ni ia fia. Father, this is the desire of our heart. Help us to know you more. So ni mai ai matou ina yo matou I loa le o ele atua. O la wa fio e ana le upu la matou fa longo longo ia le afia pine. Talinga fia fa longo I matou. Ave ai matou o se ele lei. Se ia to ia la upu le ia fia fio matou loto. Na yo matou langona ina mai ate o ala le ngalue mai o la wanga paia. Na ia fa pe na ola la upu I totono o matou loto. Na ia fua mai au afionga I fua lelei. O fua ia e mawalunga I lau vi inga le atua. Matou wala au tamai lau afio lau faunga. Fau le fafofonga lau e kalesia. Fau la matou falongolongo. Fau lau nei tangata le afai malava lau filangalo.
Moli moli la upu e ngalua la wanganga paia. Suoto sinaina o mātou tangata. Na i o mātou langona mai ate o e lau finangalo. E ao ngā e ao ai mātou e whātonu ai. E whāpoto ai. E ao ai mātou I lau ami o tonu. Ua o lau upu lea. O le ola ia I mātou e ua maua oe le atua le lei. O lau upu, o le sulu I o mātou vai, o le malamalama I o mātou wala. E taitaina ai mātou e whātonu tonu ai mātou. I le ngalu e mai ma le fisosoani a loa nganga paia. Whamanuia I lau e kalesia. Whamanuia I latou o mafuta mai lunga o penga ta whailangi. Ia o iai lau whamanuia pati o mātou lima. Whātele sau vi inga le atua. Ia oelo mātou tamalele. Lau suafa Yesu Keriso ala langa le whanau le atua. Amen. Toi whatalo whatasia I le tua oi mai whai ei. Whawhitaia o tā whiroa. Hallelujah. E o sao ni mo tatou fai tau tusi nei fiasi. O lea e o sao ni tatou fai tau tusi sua tatou tusi. O lea o tatou iai le sio manga ma le soifuanga e le toi fai ngofie savalinga. Amen. Ea e talitonu iai. Amen e le toi fai ngofie le sio manga ma le soifuanga le soifua I maola tatou. O tatou whea ngai malu I tau o le olanga. E soua inga o whaafita auli o me tu lai mai soifua ma le ola. O isi la. I o tatou whaamawai atua iai, amene. O whaavai isi. O isi foi o whapena o na. O ese le whatuotua e pe o upo le whionga pai a le atua. Aisa e leo le tangata. A o ngaluenga le nganga le li o laulangi. O lom whapena na whalave I le whanau le atua. A o lewa na fola le atua. E leo se mea fau I tono le upo le atua ma le awhionga le atua. Mea ia o tatou vava aia I na tatou malamalama I ma tatou pepese e o tau loto isi. Mea le o tatou vava aia I ma o tūlai mai. Ma avea ma mea pe o whawhewhewhewe le tangata whatuatua, amene. O avea ma mea pe whawhewhewhewe mai a tātou mea ia wa ali mai. A ole upua le atua e le whewhe le tangata talitonu, amene. Hallelujah. Mea le whawhtai a wa e saule nei a fiafi. Whaakea lo whewhe. I le upua le atua, amene. Lea tātou whai tau mua. I ona tātou whaafonga le ma whaalongolongo. Pese ale finangalo le atua I nei mea ua vava ai ai ma nei mea ua ali mai ma nei mea ua tutupu mai. Ale ase mea tātou e whai ai ai, amene. Mawalau tuspaia I asu e ane le. Ai asu al ngaluenga e lua. A mata me a ngaluenga. Lua tusi an ngaluenga o lona whai upa sufitu ma sifulubalu. Te tatou vava ai po le ase mea na whairoa me le nganga paia. E ala iana auna I tausanga ua mawai lea I o mai ale taimile nei. O lo o ngalu e lava le nganga o le atua. E fe soasoani ai tātou. Lua tusi an ngaluenga o whai upa sifulufitu ma sifulubalu. Second act. Verse 17 and 18. Au maua sa no mai amen. Ia. Tatou fai tau fatasi lo mal fai tau tusi. Ia. O naso na tai lo fa pe mai ai le tua. Iwi no lingi foi lo wanganga I lunga o tangata umalawa. Ona profeta mai leo o tau atari I mo tau afine. E lo fa alinga o tau tau lea. E fai miti foi o tau toi ina. O ia so foi o te lingi foi lo wanganga I lunga o au na tane ma au na fine. La tau te profeta mai ai. Amen.
Amene. E sao le leile upo le atua a. Le ai whaonga o le alava e whau u lava lau whaingaluenga le atua. Amen. Li lingi ifo iai le nganga pai a le atua. O mai lava i le taimile nei. O lo ngā lue mai le nganga o le atua. Awa o le mea lea o lo manau mia le tangata whatuatua ma le tangata talitonu o le tangata e nau i le atua. Nā te manau mia le nganga o le atua. E whai mai le tala le tusi pa ia. O aso nei wa tato iai o aso e ngata ai. E li lingi whai e le atua lo na nganga i lunga o tangata umalava. O na perofeta i leo atari ma whine whai miti le toe ina. E i loa whalinga e tau le lea. Amene. Ki fia i mea ia ngau mai le atua e maua tātou. Maua umare a inga. Ko inga malang whangau. Amen. Aleluia. O whina ngalo leo le atua i aso ngei. Li lingi mai lo na nganga i lungo tangata uma. Se ia whao ngā ina mo lo whina ngalo. Na ia whai o na mori mau se ia tāla i le whina ngalo le atua. E ala i le ngalue o le nganga pa i o le atua. Tatu whaalongo la po le asa tala. Paulo ia Timoteo. Mua Timoteo lon mta upu mua. Whai upu mua. E tasi ala whai upu lea. O Paulo, o le apostolo Keriso Yesu, e tusa malpolo inga le atua lo tatu whaola ma Keriso Yesu lo tatu wha moe. Ale mua Timoteo. Whai upu mua. Mua Timoteo mta upu mua whai upu mua. Oleka. Aleluia. Mua Timoteo. So e mai la Timoteo e lua. Lua Timoteo la mata upe tolu. Lua Timoteo la mata upe tolu. Whai upu mua se o le rimba wha amulmole. Ai ia e loa e oele nei mea. O na aso e ngatai e o mai ai aso whaingata. Awa e avea tangata mai alolofa i la tau ia i la tau. O e manana o i tupe. O e lotovii. O e wha maululunga, o e upuleanga, o e le wha longo i mātua, o e le wha fitai, o e a mioleanga, o e le loto a inga, o e le mawha le leia, o e wha atua upua, o e le tā ofi mana o le tino, o e wha saua, o e ino i le a miole lei, o e wha lata, o e so ona whai, o e ua wha feteina, o e ua tele le mana o i mea wha fia ai le aiste mana o i le atua. O e ua pese i ua tauanga i le lotu, a o le mana ua i lea mea ua la tau te ena. Ia e alo ese lava i tangata whapena. Amen. A e sira iai. I le tusira ngaluenga lo mata upa sufitu ma suvalu. O lo whapea mai ei le fionga le o aso e ngata ai. A o le mata upu foi lea Timoteo. Ele mataupu e lua Timoteo, mataupu e tolu, whai mua e ole ni mo. Lo whapea nana a matai foi. E loa e oele nei mea, o na aso e ngata ai, e o mai ai aso whai ngata. Amene. Ai wawa aira, e whai loa mai e le mataupu lea lua Timoteo. E leo se mea le leila wa o, iei tangata. Amene. Hallelujah. E le tātou whalongolongo whai tau le ngaluenga e lua. O le anganga o le atua le lingi ifo i lunga o la tangata. I aso nei wa tātou iai. A le whai la tala no mai le mataupu e lua le altusi o Timoteo na mataupu e tolu. A iei loa e oele nei mea o aso whai e ngata ai. E o mai ai aso whai ngata. Nea lawa tātou wava ai ai e sao le lei. Amen. Hallelujah. Wa leva la tala no mai la upo le atua a sa fa talinga tuli lava tangata fa tua ma fa longo i le atua
A lea lau a vava ai e moni lava. E o mai a mea ia tala no ai le atua. Amen. Aleluia. Fai mai e o mai ai aso fai ngata. A wai a vea tangata ma e alo lofa lava i la tou ia i la tou. Greedy. Amen. Da lofa o e na o e malau whanau. Umba. O le wai ai. Amen. Fai mai o e alo lofa lava i la tou ia i la tou. O e mana na o i tupe. Amen. O e mana na o i tupe. Hallelujah. I find my little to the love of money is the root of all things, of everything. Amen. O e mana o le tupe o le pongai o mele anga uma. Hallelujah. Le wa tupu le o tato vava ai ai o tato falongo ai o le o vava ai o fatau nu es. O faya esi. Su e le tupe mea. Amen. Hallelujah. Wa saili le tupe. Awale saili le tua malona finangalo. Mana o le tupe o e lo tovi o e fa ma fonga mai. O le ase mea o ia mea o afia i ta ua. E mai o e mana o i tupe o e lo tovi o e fa ma walungo o e upuleanga o e le fa longo i matua o e le fa aftai o a mio leanga o e le loto ainga o e le mafale leia o e fatua upua o e le taofi mana o le tino o e fasawa o e ino i le amio le lei o e falata o e soona fai o e wa fafeteina o e wa tele le manao i mea fafiafia e le aise manao i le atua o e wa pesa i wa to anga i lotu a le manao i le mea wa lato te ena vai mai la maritala tuspa ia e alo ese ai tangata fapen sorry fale fia la un mea le alo ese amen pipi ai malos pipi ai le malos alo ese langa ki afa inga o le mele le fai mai le pole tu au ke fala kalaka ia langa ki afa inga amen sei vanga ngawa ya ki o le malos ia ka ma fai le liu mai le ngaka e sui le langa amen a le fai mai le pole tu au ke ia alo ese tato ai lo fala ia fai e senga luenga. Amen. Au wale wha masino ia. Wale mere le tupu. Wale alo ese. Au wha masino ia. Tātou. Alofa ia. Alolofa ia. Whai e se ngaluenga. Ai au wale pipi ia. Amen. Nanga ki a whainga. I makako wa whaina. O lea lau whafonga mwhalongolongo tātou. O le nganga pa ia au ina mai na ia manuia tangata. A le fo ia ngai mai le li o lolange tama fai whalave lave o lango tangata. Amen. O le taua lea. Lea e fai ai o mai awa i le taimina nei le taua. Amen. Tau le nganga ma le tino. Te te tino i le nganga. Te te fo i le nganga i ngaluenga le tino. Ai fai mai le tala tuspa ia. E malama le lei a le nganga. I mea le fai le tino. Amen. Al whalave lave le tino. E le malama i mea whale nganga. Ao le taua ia, lai whai ai o mai lava le teimina o te le oiropo e nai tau whai, e nai tau alo tino malo wanganga, tu aina tu ua e se ai lau tau mawhtanga, amen. O leo whai ale taua lea e o mai ale teimina nei, e leo malo lo le anganga, ne anga le rio lo langi e lave ai le whanau ale atua. E leo malo lo whai le anganga le atua e tau mawhai ai, whai se ngaluenga le lei, ne ima whai ona, manu malo le ata li ma le afine o le atua. Langa e tele ana whaia inga tangata kerisiano le taua le amen. Kele anga whaia inga le kerisiango. Whawhia ngai lo, vava ainga le Facebook, se lo kwa ka le fia o ai ai. Kele o ka ngaka whaola inga makua i le ma whau lungo o ia mea. O ika ke ilo hai, lai whaia inga le kele o ka ngaka, e leo mangu malo. Ai se anga mangu malo e avele upo le ola, e avele upo le alofa, e avele upo wha malo si au. I lunga upenga ka whailangi inga ia o ko le ola i e olo le iloloa. Amen. Aleluia. Ao tātou. Oli ai leali. Mere au ki alu so o le ngā mea. Whalave lave fo ia ngā mea i lo soifuanga malu o langa.
Sa iri makau whai rea ri. Ai wawa ia kul mea e a whai ngai lo loko kape. Ai au e koe kau ia koe ai. Aleluia. E le, ia whai o le kaua lea le whai ngai. Kaua. Le kaua whai langa whai a isala. E rumpa lesina, le wha apio se kaua whai a ngafi le ua lewa nga kau. Nga o mai al kai mio koriaka ma ka vika o le kai mianga nga kau mai e isala e rumpa lesina le ua suia. Nga kau mai a Filistia le ua suia a Palestina o le kaua. Aisa. O lei kokongo le upo le atua e kau ngu ame umo mea lo wha mawina e wha taunu wina lava e o amale kai minga e kaua. Amen. A le fo ia e kau le nganga markingo. Ka mo whai ar kingo ia malo i le nganga. Ka mo whai fo le nganga ia wha ko i lalo le kingo. Wha lewe lavi. E le ma whai e le nganga o le atua nga wha malo sia kātou pe fosi tātou. E whai le mea lo fina ngalo ia i le atua. Wha lewe lavi le ngamai maupi nga wape. Control le nganga pa ia tātou. Whanguele ai ma se whai a inga. Amen. Maloa, ala au kaua le akua. Al wha lewe lavi. Whai inga, malo, whai inga, malo. Kele aku whai inga ro le malo. Ka kou wha penga so i fuanga. Ale ai ase kupe, whai inga fo. A whai ar kaua le whai. Ia leo wha pispisa lo makua ko inga. A wha kwa ko inga wale se kupe alai. Whai inga ka ko mea kupe ai whai mare tala tuspa ia. Oli ia i lea. O a mea kulai mai. O a mea ngai mai soifuanga ma sio mangale ki soifua mo ka ko wola. Oli lea li. Aleluia. Lea lawa ka ko malama le le. Ale kau ka ko o mai ale fia feeling. Ole e fa au kula se pe o ka ko fai kau i mata upu ye lua. E tala no mai tu se Timoteo fai mai e o lo tau tino mai foi le nganga. E o ese nisi i le fatu tu i tau sanga nei. O le ala o tatou fa fonga ma fa longo. Po le ala le mea ta ue fai wa le tupu le o vava ia tatou le ngai mai ia mea. Le ngai ia mea tau fai fa vai tatou. O le soifuanga ma le olanga le tatou te olai. Pe o nei ele nisi te lele sa fa penona fa lawina atu. Ia e fua ia lau tamo enga ma lau sa valinga. Na foi se fina ngalo le atua mo tatou nei a fiafi. O lo tatou soifua ma ola, amen. We are living in the last days as the Bible declare. O le wa tatou ia so e pe ona fola ina le fionga pa ia le atua. O le ala se me fai, amen. Na ala se me fai e tatou. O e pe o i le tala noa o i e o mata upu ia le taua lea. E fai ei lau fuafuanga, e fai ei lau whaiunga. Le ase mea ona tā whaia, na ia tā manu malo pia i. I le o langa ma le soifuanga le nei. E le tatau la ona tā vai ai, amen. E le tatau ona tā vai ai i. Tau ona vea i tātou o tangata manu malo. Memo mua. A e soifua ma e o. A e soifua mo tātou wola i le seo mangale o tātou iai. Mea tau ana whai. Mea tau ana whai e tātou. Ia e poto e te ola i le o langa ni. Amen. Ia e poto e te soifua mo wola. E le o toi whai ngofie le o langa. Amen. We have to live wisely. The days are evil, amen. These days are all evil, amen. O aso whaingata, o aso waleanga, o lona winga, o le mea te tau na whai e taua, ia e poto e te ola ai, amen. Hallelujah. Ia e poto, ia o poto te ola i le o langa nei, ma le si o manga nei, ina ia mawhai. O na tā ola pia mo le ali, amen. Hallelujah. Vai kau malasa lamu ngā suma le whāwha o mole mole. Kele i ole au wale lea le whiolangi.
Ma kwa ko kele la vale le fa fika ile o mo ia ka ko ale ka ki o mai lo. Al ma kwa ko kele la vale le lo ke vai no Facebook. Ka ke lo ai la ko fa makalanga. Wa ka ma kwa vai ia. Vai ele vai como fai vai ma kwa vai kele. Kele e foi ka vale le tus pa ia. Amen. E tangata le tano ele tus pa ia. E vai to e ai au ngala to vai fai ma fa malo si au ia tatou. Amen. Salamu sumal fa foi pu mo male lua. Ua fai fo le tangata valea I lona loto, ele ai se atua. Ua le anga lava I lato, ua inosia lato ua mionga, ele ai se tasi ua amio lelei. O lo sila mai Jehova mai le langi I le whanau a tangata, ina ia sila fia pe ai se tasi ua poto, se ua saili I le atua. Amen. Hallelujah. E mai ua fai fo ka valea I lona loto, ele ai se atua. Ele ngatala ele ai se atua. E ingo sia foi ato me fai. Ai baba ai la ia ke lo ala ka fa pengala me fai. Ele ka e ke alu le upole atua e fa maunia ai amen. Ai mai ua fai fo tangata vale I lona loto ele ai se atua. Ua le anga lava I lato ua ino sia lato ua mionga. Ua le ai se tasi a mio lelei. Amen. Lona winga e va ai se tangata fa pea e tatau na e fai e se ngaluenga lelei. Tatau na ave e ile alofa. Soani ai na e fa pe na malama wai le ole tangata. Pe la mo fai atu le ole tangata a ole nganga ole li ole lolangi. O lo tama fai e fa lave I tangata ina ia aua ne I ole tangata. Ile manuia o vala awina ile tua ma fa manuia ile tua. Ia e poto e te ola, amen, amen. Poto e ola mata poto, amen. Tangata la e poto e ola, I le soifuanga ma le olanga nei, e faa longo mausitai I le atua, amen. A e poto e te soifua mo poto te ola, e tatau na ta faa longo mausitai I le atua. Matai o lusu malfaa, fai upo e luas fuma le fit. Matai o e fitu ola fai upo luas fuma le fafa mole mole. Oh, sorry. Pavel kanya. Matai o e fitu luas fa, e luas e fitu ole nei, ai se fa longo ia upo ma fai ia. Te fatu saina o ia o le tangata poto. Wana whaialo na whale I lunga o le papa. Na tō mai le wanga, o mai foi tā whenga. Wangi mai foi o le matangi, ua pesi mai le whale. E rei pa u lava ia. Ua whaavaina I lunga o le papa. Amen. Whai e te poto whaavae lo soifua mo le wola ia Jesu Keriso, o ia o le papa mautu. A whaavae lo soifua mo le tātou wola ia Jesu. O afa fita uli a ngai mai o ame tutupu I se o manga ma le soifuanga e le malue e le pa ulo fale aisa ua whaavai le papa mautu o Jesu Keriso lea whai e te poto e whaulo fale I lungo le papa tangata valea na te whaulo na fale I lungo le onge a hangi mai matangi pesi mai tā whenga o na nuti pala ina lea o lona winga o tātou ne ia fiafi ua whaavae o tātou whale I le papa o Jesu o ia o le papa mautu e le malue ina o ame tu lai mai o afa fitaule a ngai mai e tu mau a oi I le atua amen e tu mau lo oli I le li e tu mau lo fia I lana whaola tanga e te whatalitali le aso e toi fia mai ai o ia amen hallelujah o le tangata poto e matau maava I le atua, amen. Le whatau to iwa, o le matau ia Iova, o le amatanga le o le poto. E iloa fo I e pa ia, o le ata mai lea, amen. E matau le atua, e amatanga le o poto, amen. Whatua tua ia te ia. O le tangata poto e ola whatua tua I le atua.
Ana whatau tu e tolu ala 5 sumaleono. Ie whatuatua i le atua malau loto atoa. Ai au ale whalangolango i lau lava atama. Ie manatua o ia iau ala uma. Whatonu ina i le e iau lava o. E ia lava o wala. Amene. Whalangolango i le atua. Whaamoe i le atua. O ia e mausali ai matu mau ai lau savalinga ma lo tatou au aunanga. Whaavai ai lo tatou fale. Whaavai ai lo soifua mo lo tatou wola. Whaatua ia te ia. Mai ale ai se whaatua. E le fia mai le tua ia tatou. Au tatou o e o whaatua ia te ia. O e na talia o ia. Na ia ave ia le manuia. Na ia vea i latou a whanau le tua. Le whaatua o e whaolei nai. Amen. O tatou whaatua o whaolei nai tatou. Whaolei na o na ua poto lo loto. Ua poto lau whiriwhiringa. Ua sao le mea wai whaia. Fili le ola. Amen. Fili le manuia. O tangata poto. E ola mo le tua. Amen. Whairo tua o ia. O e ola mo le tua po o e ola mo le tolua. Ke ye fa mo mo ko lua fa mo muri le kua. O le tangata e poto. E ola mo le tua. Amen. E soifua maola mo le tua. Me le tala tu spa ia sale nga tatou te mau ile la langi uma e mau lo tatou wola. Au se fa mau na ola ona uia. Ai mai e mau ia. Tala Filipi mua vai po lusu matasi. A wa lo wola o ia ke risole. A lo woti o lo manuia le amen. Aleluia. A wa lo wola o ia ke risole. A lo woti o lo manuia le. Ke lo ola moleri. Amen. Soifua maola moleri. Live for Christ. Amen. Live for the Lord. When you live for the Lord, your death is gain. Amen. If you not live for the Lord, your death is a waste. Amen. Mai maule ola. Amen. Ai ola moleri e manguia la woki. A ka ko le ola moleri kwa mai mau le ola. Kwa mai mau apusa apa. Ma mau kupe. Amen. Aleluia. Kwa mai maua. O kala sao ale nga. Kwa mai maua pe ale ola ka moleri. Our death is waste. Amen. Sao e sida yung fai o mela fai le palangi. Ke fungala au amal mal ke kusila kiki. Mama ngai nga. File mu. Amen. Mai mau me ale yola moleri le ya nga moleri. Mai mau le ola soifua maolai. Tatou a e poto ola lo moleri. Ina ia manuia lo woti. E le ai amasesi me marka e le ai amasesi ku fa manga lo langi nge. Oi. So yo seri kala lo makua. E ku fa manga. E le ai amasesi tu fa manga lo langi nge. Amen. E o le pala. Ale le ale o mai le vala le tua. Ala wa mau kingol ka ngaka le me alu ya amen. Amen ole kaimelenga ole filifilinga filipako. Ya kamai la faukanga ya kamai la filifilinga. Hola moleli inga ya manguia le oki la ngai o mai le oki. La ya ngai mai le oki le fa pe solo muri le oki akako amen. E sawa. Kala la poskolo tikeia mal corruption. E o mai al tikeia o mai al corrupt amen. Ai ia o mai. Ala e ka penga o ele meke i loa ki alu ia amen. Ai ele ka penga mai mau o kupe mai mau. Kwa mai mau ka mau inga alu le oki ngaka le ola moleri. Ele oki a. E oki le seri i mako piko. Oki la pule le ola. Oki pule le ola. Kamina kakela kiki akele loia me o falkanga ma. Ala ka falongolongo ala kala si fai au nga sa fai. Ninguém lava kali wa sao de ola fa bau. Ai. E ala fa pe ka sao, ba la ka ke ma
Ai lo ka malama ngai sole le ai ali fa pel ka pule le ola alu le ola fa ba le ai wa mai maula kupe amen maule ola sa or kala les fai pule ngai Samoa ko sokol ka mangi ngul vai la awa vai mel kala fai pule sole wa mai maule ola ka ko fai le fili nga poko ai poko ke ola lo mole ali so i fua ma ola mole ali nga ia manguia le oki amen wa lo wala o ya ke risolea alo manuia o le oti o lo manuia le amen pe ola pe oti tato o fa nau lava le atua i tato amen ma tala tu spai ai fetalai nga Yesu o nei o le to tu ma le ola o le fa tu mai atia e ui lava i noti e ola lava i amen ai fi ola fa va ola moleri e ui anga oki lalungi ai lai ki ola fa va de ola fa va amen tatou o no tatou time ia le upuna le tua mo tatou ia tamai e te ola moleri ina ia manuia le taunu unga ma le wha moe ala inga wala au tātou e le atua. Ia e poto e te ola. Awane ia vea tātou mai e vale lea whai maritala tuspa ia. Maritala wha umatua i le mataupu lea Hallelujah. Ia whaonga le lei e tātou aso le nei o langa. Ia whaonga le lei aso le nei o langa. A wao aso nei ua leanga. Ia e poto e te ola. E poto e te soifua ma ola mo le li. A wao aso nei ua leanga. Amen. O aso e ngatai o lo whape mai ei. E o mai e aso whaingata. Whanau ale atua. Tātou ono sai. Tātou ono sai. Tātou ono sai. Au auna pea. O a me tu lai mai le soifuanga ma le ol. Whamalo losi pea. Whinau pea mo le atua. Poto e te ola. Na manuia le ol taunu unga o lau sāvalinga ma lau folau. O lo whaatari mai lo atua mo e. Hallelujah, wala watu ma le whaaloalo tātou tūlai. Hallelujah. Stay in your presence is what I desire. Beholding the beauty of your glory. Feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. Stay in your presence. Stay in your presence is what I desire. Beholding the beauty of your glory. Feeling the tenderness, feeling the
moli atu le upu le atua. Lau fina ngalo mo tātou loto le nea fiafi. Na ia mawhai o na e poto e te soifua ma o wola i soifuanga. Ai mai sore si o manga le nei tātou te iai. Le upo le atua e wha malosia i tātou. Le upo le atua e wha loto tele ina i tātou. Le upo le atua e awa o ina i tātou. E awa i ai tātou. E wha tonu ai tātou. E wha poto ai foi tātou i la nanyoto. O le fina ngalo le atua i a manuia oe. I a manuia au. I a manuia tātou. I a manuia lana whanau. I a manuia lana ngaluenga malanga i kalesia. O lona lea fina ngalo. Na ia whape na ona tātou whai e tusa. Malana upule na ia fiafi. E le whai ngofie. E ui ilu i tau, e ui whai ngatā. Ai tātou te mawhai a mea uma. I le wha malosi au mai o le nganga pa ia iai tātou. Le mea lea ua lai ona fōa ina mai le nganga pa ia mo i tātou. Feso soani lo tātou vai vai. Whanau ale atua. Pauleo le awala tātou te manu malo ai. O le whatanga o le nganga paia. Whatumu i tātou e le mana o le nganga paia. Tātou nau i lona nganga paia. O ia e taitaina i tātou. O ia na te whailoa i ai tātou. O ia foi na te au maia i ai tātou. Le mawhai, le malosi, ma le loto tele. Tātou te mawhai ai o na tau le taua. A wā tātou te le mawhai ai lo tātou malosi. A tātou te mawhai ai le wha malosi mai o le atua i ai tātou. Ia e ata mai e te ola. Ia tātou ola mo le li. Na ia manui ai lo tātou oti ma le taime vala au mai ai le li i ai tātou. Ia ata mai e te soifua maola. Na ia au ai nei tinga aina i lātou o lo feola ma soifua pea. E su e se isi e pe su e se whaife au e te ua. Lo waso muli muli. Wa mea ia e tupu. Wa mea ia e whapenau na tātou o iai. Pea e le soifua maola mo le ali. Tātou ola mo le ali. Na ia e o le ola e whaapapau. A wao se ola mo ia. E whaamanuia ina o ia e ia. Whanau le atua o le upule nā mo i tātou le neia fiafi. Whaftai atu oe i le atua. O toi whaamanatu ma whailoa. E pei o nā wina mai lo nā nganga paia e. E whaamanuia iai tātou i o nā aso nei ua tātou iai. E ia whio mai o ia mai le malosi ma le manu malo. Ne ia mawhai o nā tātou whātou i lalo i nai o ngaluenga a satani. Ma ngaluenga le li o le pou liuli ma au le pong sā. O lo tau mawhai e whaalawe lave pia iai tātou. Ne ia aua ne i o i tātou i manuia na fola fola e le atua. Ne ia whiawhi wai whaafonga mai whalongolongo. I le fina ngalo le atua. Te le lisi le sa tātou whalongolongo ma whaitau iai. Whai atu lava sautala i a te ia. Whaafonga o ia i lo loto. Whaafonga o ia i lo leo sila sila o ia i lo loto ma lau tau tinonga i nei a fiafi. Le ai ma se ato toa. Le ai ma se o tātou e ato toa. Taime se ai o taime whapenona whale tonu ai, taime whawaiwai ai. O lo lava matutoi le toto ke riso e tātou te mangalo ai. Toi fuatai ai le tai au fou. Toi tātongo ai se moe moe fou, se moe moe e whapenona toi tātupu. Se ola fou mai a teia. Se ola lelei e vi ia ai le atua. Ina ua poto lau filifilinga. Ma e filifili le ola. E filifili le manuia. Ne ia manuia e o i le whavavau. Talanoa atu o i a te ia le ia fiafi. Whamaua lalo fo i lau loto pe a whai o iei se mea ua whai nai lau sāwalinga ma lau au au nang.
E whapena fo i atau, e whamaulalo fo i le loto i le atu. A wao whafonga alofa mai o ia. E tusa malau vala au atu le nei a fiafi. Ei ma se sio tatou e ato toa. Ei ma se se le leipea. A ole mano le toto Yesu Keriso. Tatou te mangalo. There is no one perfect under the sun. But we have to humble ourselves and say, sorry, Father. Ask for His forgiveness. And He will forgive us and set us free. We have to stay away from all evil things that Satan tried to give it to us. Well, we have to stand by faith and cast it in the name of Jesus. Hallelujah. Live wisely, because all the days are evil. Sama e whafofonga wa sila I loto lau whanau le nei e fiafi. Malo latou tali atu e tusa malau upu le nei pō. O mātou whalongo, o mātou langona, lau fina ngalo mo I mātou. Ia vea I mātou e popoto e ola. E o mātou ola I mo oe. Wa o mai le bala awa lau fio. Ko e Sauniga le ola e whaababau mo I mātou. E whaamanatu mai whaamalo si au ia I mātou le nei pō. Lau fina ngalo alofa. Na ia awa nei whano I mātou. E o mātou maua pēr le manuia wai tāpena wai fola ina. Le ola e whaababau mo I mātou. Whaafetaita mai lau upu le nei a fiafi. Mātou langona ina o mātou talia ina. Ma le anganga whaafetai lau upu. E tusa malo whaamalosi mai ai mātou. Awa e te sila fia le mea wa mātou leo vaaia. E te sila fia le mea o lo angai mai. E ala ona I whaailoa mai ai mātou e ala rengalua lo anganga pa ia. Whaafetai I lau upu. Ala mātou tali lea tama e tusa malo finangalo. O mātou loto ia ia te oe. Whaamangalo I mātou. Whaamangalo so mātou se. Whaamangalo so mātou whale tonu. Whaamangalo so mātou le ato toa. Whaamangalo ni amionga wa mātou whaia ele tusa malo finangalo. Whaamangalo lo mātou wola whaia ina pea. Wa mātou whalongo I la upule nei a fiafi. Wai toi whaamalo si au ia I mātou. Wai toi whangu I mātou. Wa o lau upulea. Hala ia I mātou o e ua moena. Ma ia tūla I mai ai la mātou oti. Sei e wha malama mai ate I mātou. Le malama le ola. E peo na e whai loa I le nei a fiafi lau upu le tū. E whangu I mātou. O na o lau alofa ia I mātou. Wa e wha manatu ia I mātou. E tusa maua fionga. Whaafitai tere tama, pati leo ao ia tei. Tere iai se taulanga pati. E tau tino iai ele ai se isi wha moenga. O nao lea nganga pai o lea tua. Ma whai ona tai oi le isi la sanga. Le isi wha moenga. Ma meo lo fina ngalo lea tua e te anga iai. O nao lea nganga o lea tua e ma whai ona bea o ilunga. Ma whai ona whai loa ia te oe le fina ngalo le atu. E le ma whai ona SSA. We never go wrong. We never go weary. When the Holy Spirit lead us and directed us. E le ma whai ona tātou wola whai ina pēr. E le ma whai ona tātou wola vai. Pēr taita ina I tātou e le nganga o le atu. Whaalango ia te ia. Whaamoe ia te ia. O ia e whesoasoani lo tātou vai. Hallelujah, Father. Ave lo se pati te le vi ai le atua le nei a fiafi. Hallelujah.
Yes, Father. Stay in your presence. Sauni le awatu le biinga ya teia. Stay in your presence is what I desire. Beholding the beauty of your glory, feeling the tenderness, feeling the tenderness of your love. It's when I see your face, Lord, I know it's your grace. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, you're taking the place as your spirit leads His way. Hallelujah, hallelujah. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. Yes, Lord. Yes, Father. Fill us.
O la mātou lea tau tinonga. O mātou loto ia tamai lea fiafi. Mātou te nau i lo wanganga pa ia. Se ia whaatumu ina pea i mātou. Whaatumu ina pea i mātou. Whaatumu ina pea i mātou. Ne ia mawhai o na mātou manu malo pea. Mawhai o na mātou manu malo pea. I ngalu wenga le li o le lalolangi o lo whasanga sanga tau mai ai mātou. Mātou whalongo i lau upu. Mātou langona i lau alofa ma lau whamaoni ai mātou. E te le ngā tia. Lau finangala o a whailoa. Na ia mātou wola manu malo pea. Na ia mātou wola saolota pea. Na ia mātou wola fia pea. I le siomanga ma le soifuanga. O lo soifua mo mātou wola ai le lalolangi le nei tamā. Whawhetai i lau upu. Whawhetai lau finangalo whailoa mo i mātou. Whawhetai anganga pai ai lau whesosoani ai mātou. Whawhetai tamā. Whawhetai Jesu Keriso. Whawhetai mea wai whaia mo i mātou le nei a fiafi. Fo i lava le vi inga i a te oe. Whawhetai tele. Whawhetai tele. Whawhetai tele i lau manatu mai. La mātou o ma le fia o mātou loto. Wai whamalo si au wai whapula mātou wanganga. Mātou i loa i le winga o lau walau mai. Mai se o lau finangala whasino mo i mātou. Ne i o mātou sava vali pia mau au na i le loto tele. I le mawhai ma le malosi. Wai toto ina mai fo ina i mātou. Fo i le vi inga i ate oi pati o mātou lima. Whatele ai sau vi inga le atua. Mea ua whaia. Ia vi i ai oelo mātou tamale nei o la mātou wala au. Ia whamanuia i o mātou mātua whale nganga. Nuia ia le ulim, nuia ia eloi. Au iai la ua iau se talia fau malanga mai saso le neba yaso. Ta talo i lau puipuinga, lau leonga. Sauina pea i la ua i le mana o lau toto Jesu Keriso. Tai mai le manuia, mātou wheiloa i le fia. Fo iai le vi inga i ate, oe whamanuia iau wauna. Paul mavu ia maiso whaletu o lātou whatasi ai. Niso a inga le atua ia whapenana iai lo wanga le lei malau puipuinga. Lau leonga malutia ilo lātou soifua yo au. To e taliu mai se aso le nei vai aso. Mātou vi im whamanu i ate oe. A wawa e whaia mea siri lo mātou. Atua whamanuia. Tapua inga lau e kālesia. Uia ona whaife au. O lātou whaletu o toa ina mo lātou whaletu o ti a kono i lima tamai taia maiso a inga. Ia iai lo wanga le lei ai au whamanianga lau whaunga i le au unanga. Le bala awa lau a fia le soifua ma le ola. Au na pia ma le loto tele lau whaunga whatele i lunga iai lātou. Le poto ma le whalinga au na mangalu lua e tusa ma lau finangalu. Ia whapenana e whailoa ma e whamanuia iai lātou tamā. Tapua inga tina ma tamā mātutu o lau kālesia. E iau whamanianga i lunga iai lātou. Malutia peo lātou soifua whafua loa lātou soifua yo au. Fua i le malosi tulu i le soifua whafua loa. Ia manuia i mamalia i o lātou mana o melelei ma ia te oi. Ia i lau whamalo longa. Ta mamtina mātua lau e kālesia maua i ngase le tino. Wai fo i maua i ngase le tino lau e kālesia pa i atu le mana o lau whamalo longa. Wau whamanianga i lunga ia te i lātou. Whamanuia ia inga taitasia lau e kālesia. Wai fo i wasi asi maila ne ia fiafi. Ia o atu ia iau whamanianga. Whamanuia i leo nganga i mai. Whamanuia ia lātou toi fo i atu. Ia maua lunga so vi inga le atua. Whamanuia ia i lātou umo o mafutufuta mtapua i mai lunga o paenga te whailangi. Ia o ia i lau whamanuia le atua. Ia whamanuia i mea uma e tusa ma lau finangalo. Ia manuia le tino le anganga le mawhauwhau. Awa mea ia te finangalo e manuia i lau tangata na e whaia. O leo whafunga mwhalonga matalia o le rio le ola. E manuia i mea uma e tusa ma lau finangalo ta ma whamanuia le au ngalu lue ne e fiafi. Ia au na ngalu lue i whaiwhau to ina mti a kono. Whamanuia le au whai pese. Whamanuia technician team o le power team o le media team. O whangalu lue ina whatase lau o fio nei mea uma. Mo le vi inga o lau o fio ia maua se whamani yanga lau e kālesia ma utangata. Ta puai fia ma vivi ia te oe. I mea wai fua ina le tāleni ma le mawhai o le poto ma le malama. Wai fua ina iai la tau e whaatino ina ile au nang. Ina ia maua lunga pia so vi inga le atua. Whamanuia mai lau o fio le ne ia fiafi. Toi anga iatua lau e kālesia i maota ma lau a pui ma leo. Sauina pe le mana lo toto Keriso. Lunga o ala mga alama tabale le awia. Ia malutia lo lato soifua yo au. Ia fo i lava le vi inga ia to. Ia nga le lei mai nei vai aso fuanga e mase ploka la me fai.
Whaatau nuu e lau fio, a wai lau fio. Ma ua lunga sauvi inga manuia lau e kalesia mautangata. Pati o mātou lima. Whaatele pia sauvi inga le atu. Wia mai ole nei a fiafi. Lau lava suafa Yesu Keriso ala langa whaatasi ai le whanau le atua. Amen. Si I mai leo lo atam tau tasi rua tolu. Forever and ever. Amen. To e whaitasi lava. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Glory to glory.